Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы Ирыл уӕззау рӕстӕг скодта. Адӕмтӕ дӕр ныппӕрстӕй куынӕгӕй-куынӕгдӕр кодтой. Пырх цыдысты цӕрӕнбынӕттӕ, аргъуантӕ. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕты уырнондзинад уыдис, ӕмӕ дзы арӕзтой дзуӕртты бынӕттӕ ӕмӕ кувӕндӕттӕ. Представьте школьника, у которого в моменте забрали учителя, и он остался Уӕ цӕстытыл ма ауайын кӕнут, къласӕй йӕ ахуыргӕнӕджы кӕмӕн акодтой, уыцы скъоладзауы. Сывӕллон иунӕгӕй аззадис, йӕ къухы чиныг, афтӕмӕй. Зонд ын чи бацамона, ахӕм адӕймаг нал уыдис. Алайнаг паддзахад дӕр афтӕ сагъдау аззадис. Хӕхбӕсты ма сын бантысти сӕхи ӕмӕ се гъдау бахъахъхъӕнын. Пыталась сохранять себя вот в такой ущельной жизни, труднодоступной. Ирон культурӕйы сӕйраг бынат ахсы адӕймаджы удварн хъӕздыг кӕнын. Нӕ фыдӕлты уырныдта уд ӕнусон кӕй у, уый. Ирӕттӕм мӕрдты бӕстӕ ӕцӕг дуне хуымӕтӕджы нӕ хонынц. Ацы хъуыды Нарты кадджыты хорз ӕвдыст цӕуы. Нарты Сослан мӕрдты бӕстӕмӕ куы ныххауд, уӕд цы федта, уымӕй. Рараст дӕн уырдыгӕй. Иу ран иу зӕронд лӕг йе ккой змис хаста ӕнӕбын тӕсчъы. Уый та цымӕ цы ракодта? Уый та иу уӕлӕуыл кайаг уыд арӕнӕй. Афтӕмӕй мӕгуыр адӕмӕн сӕ зӕххы гӕппӕлттӕ давта. Ам сӕ ныр фиды. Цыппӕрдӕсӕм ӕнусы мардимӕ баст ӕгъдӕуттӕ тынг ахсджиаг уыдысты. Мангойлӕгтӕ кӕй нӕ амардтой, уыдон алы низтӕ мӕрынтӕй фӕцагъды сты. Низ кӕуыл нӕ фӕтых, уыдон та сӕ зын цардӕй. Ахӕм уавӕрты дины хъуыддӕгтӕ хъуамӕ бынтон ферох уыдаиккой, фӕлӕ ирон адӕмы хсӕн та фидар кодтой удварны хӕзнатимӕ бастдзинӕдтӕ. Посмотреть название месяцев. Цы у ирон алайнаг чырыстон дин? Лӕмбынӕг ӕркӕсут мӕйты нӕмттӕм, стӕй ӕппӕт дунейы чырыстӕттӕ дӕр цы нӕмттӕ пайда кӕнынц, уымӕ. Бӕрӕг дзы у, нӕ фыдӕлтӕ кӕддӕр чырыстон дин кӕй райстой ӕмӕ йӕ сӕ царды бындурӕй кӕй ӕрӕвӕрдтой, уый. Уарзиаты Вилен ӕй хорз бахахх кодта, цӕмӕй чырыстон дин адӕмон уырнынадмӕ раива, уый тыххӕй хъуамӕ йӕ фыццагӕй уа ӕппӕткультурон, ӕхсӕнадон. Ныр стыр бӕрӕгбонмӕ цӕттӕ кӕнӕм нӕхи, Аланийы саргъуыды 1100 азмӕ. Чырыстон дины мӕлӕт нӕй, о, бар амӕлы, фӕлӕ чырыстон лӕг мӕлӕтыл фӕуӕлахиз. Тӕтӕр нын нӕ фыдӕлты хӕхтӕм фӕтардтой. Уым чырыстон ӕгъдау ӕххӕст кӕнын зын уыдис. Дин аивта ӕмӕ ссис адӕмон, фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр хъуыдытӕ куыд уыдысты, афтӕмӕй баззадысты. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кувӕн бынат сыгъдӕг ӕмӕ ӕфснайдӕй дарын хъӕуы. Дзуары нысан кӕм уа, уый табуйаг ӕмӕ ӕфсӕрмыйаг ран у. Цӕмӕй дӕ куывд Хуыцаумӕ фӕхӕццӕ уа, уый тыххӕй сыгъдӕг бынат кувын дӕр сыгъдӕг зӕрдӕ хъӕуы. Гатуты Алекси йӕ чиныг «Христианство в Осетии» куыд фыссы, афтӕмӕй Ирыстоны ис Кавказы ӕппӕты зӕронддӕр аргъуантӕ ӕмӕ дзуӕртты бынӕттӕ. Зеленчукы цы ирон горӕт разынди, уым ма ӕртӕ аргъуанӕй уӕлдай уӕлмӕрдты ссардтой къӕйдур дзуарӕнӕвимӕ ӕмӕ йыл дыгуронау фыстытимӕ. Уымӕй уӕлдай ма ирон зӕххыл ис тынг бирӕ хӕзнатӕ. Зынгонд ахуыргӕндтӕ сӕ бӕттынц чырыстон динимӕ. И личности материальная и нематериальная культура. Уый дын зындгонд адӕмы хъуыды, материалон культурӕйы ӕвдисӕнтӕ, зарджытӕ, нӕ къӕлиндар, бӕрӕгбӕттӕ, дзуӕртты нӕмттӕ, Мады Майрӕмы фӕлгонц адӕмон сфӕлдыстады. Иу нывыл Мады Майрӕмимӕ мыхуыргонд ӕрцӕуынц алайнаг паддзах Гавриил, алайнаг Иринӕ ӕмӕ алайнаг Мария. Уыцы хъуыддӕгтӕ зонӕм археологты фӕрцы. Нӕ рагфыдӕлтӕм чырыстон дин кӕй уыд, ууыл дзурӕг сты ингӕнтыл дзуӕртты нывтӕ, буарыл дарӕн дзуӕрттӕ, сыгъдӕг дзуӕртты фӕлгонцтӕ, аргъуантӕ. Мах зонӕм, Туалгомы зӕронд аргъуан кӕй ссардтой, уый. Йӕ дуртӕй цалдӕр сӕвӕрдтой Бырнацты дзуары ӕмӕ Тебарты Уастырджийы дзуары. Расастой сӕ аргъуанӕн йӕ къулӕй ӕмӕ мидӕггаг дзуарӕй. Как бы ни смотрели, но монотеистическая традиция. Цыфӕнды куы кӕнӕм, уӕддӕр ирон уырнынады сӕйраг бынат ахсы иунӕг Стыр Хуыцау. Чырыстон дин дӕр афтӕ у. Чырыстон динимӕ бастдзинӕдтыл дзырдтой, ирон адӕмы истори ӕмӕ культурӕ чи иртӕста, уыцы ахуыргӕндтӕ дӕр. Уый хорз зыдта Уӕрӕсейы паддзах ӕмӕ архайын райдыдтой, цӕмӕй ирон адӕмӕн баххуыс кӕной, ууыл. И епархии подключили, и Епархитӕ дӕр ӕмӕ адӕм дӕр архайын райдыдтой, суанг паддзахы бинонтӕ дӕр. Сӕргълӕууӕгӕй йын уыдис паддзахы бинойнаг. Фыццаг мысайнаг дзы уый сӕвӕрдта 60 4000 сомы. Цӕмӕй чырыстон дин ӕрфидар уыдаид, уый тыххӕй уал хъуыдис фыццаджыдӕр мӕгуыр адӕмӕн баххуыс кӕнын, ома сӕ фыццаградон социалон фарстытӕ алыг кӕнын. Уый тыххӕй стыр куыст цыдис. Цели какие были этого общества? Сӕ хъуыды уыдис Кавказы мӕгуырдӕр адӕмыхӕттытӕн баххуыс кӕнын. Ома, зӕгъӕм, абхазӕгтӕн, ирӕттӕн, хевсурӕгтӕн. Сӕ фыццагдӕр хӕсыл банымадтой аргъуӕнттӕ ӕмӕ скъолатӕ саразын. Скъолатӕ дзы уымӕй размӕ дӕр уыди, фӕлӕ ахуыргӕнджытӕ гуырдзиӕгтӕ уыдысты ӕмӕ сывӕллӕтты уырыссагау ахуыр кодтой. Уӕд та сӕйрагдӕр сси ирон ӕвзагыл ахуырад. 1860 азы фидаргонд ӕрцыдис ӕхсӕнады устав дӕр. Уыди дзы мӕнӕ ахӕм хъуыды дӕр. Хохы цӕрӕг адӕмы сывӕллӕттӕн ӕмбӕлы скъолатӕ саразын. Фыццаджыдӕр, аргъуантӕ ма цы хъӕуты баззадис, уым. Стӕй чырыстон чингуытӕ ӕмбӕлы тӕлмац кӕнын ирон ӕвзагмӕ. Уыцы хъуыддаг фӕахъаз адӕмы ргом ахуыр кӕнынмӕ аздахынӕн. 1705 дыккӕгӕм азы Дзывгъисы кусын райдыдта фыццаг скъола. 1798 азы та мыхуыры рацыдис фыццаг чиныг «Краткий катехизис». Цыбыр рӕстӕгмӕ ирон адӕмы хсӕн фӕзындис интеллигенци. Ирыстон йӕ хъӕбулты Уӕрӕсейы алы къуымтӕм ӕрвыста, цӕмӕй фӕстӕмӕ рухстауӕн куыст кӕнынмӕ ӕрыздӕхой. История – это еще личности. И Истори зындгонд адӕмы нӕмттӕй конд у. Мах истори дӕр афтӕ. Ӕппӕт дунейыл Ирыстоны ном чи айхъуысын кодта, уыдон куы райсӕм, уӕддӕр фаг уыдзӕнис чырыстон дины ахадындзинад бамбарынӕн. Бзарты Руслан сӕ нӕмттӕй ранымадта. Аланийы паддзах, сӕ митрополиттӕ, диссӕгты дзуринаг Хетӕг, Ос-Бӕгъатыр. Ӕстдӕсӕм, нудӕсӕм, ссӕдзӕм ӕнусты зындгонддӕр чырыстӕттӕ, фысджытӕ ӕмӕ рухстауджытӕ Къоста, Секъа, Колыты Аксо, Ӕгъуызаты Иуане, Коцойты Моисей ӕмӕ ӕндӕртӕ. Фыдӕлты фӕнд сӕ къухы бафтыд. Фӕсивӕд сахуыр кодтой ӕмӕ фӕстӕмӕ сӕ райгуырӕн зӕхмӕ здӕхын райдыдтой. Уыимӕ рӕзт сӕхи ӕмбарынад дӕр. Ирӕттӕ ууыл нӕ рынцадысты, ӕмӕ 1865 азы ирон аргъуаны сауджын бындур сӕвӕрдта Ольга Федоровнайы номыл конд сылгоймӕгты гимназӕн. Сылгоймаджы ахуырдзинадӕн ис стыр нысаниуӕг. Сылгоймаг хъомылгӕнӕг у. Гимназ каст чи фӕци, уыдонӕй бирӕтӕ хъӕуы скъолатӕ гом кодтой, ӕмӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ахуырад ӕнӕхъӕн Ирыстоныл апарахат ис. 1775 азы хъӕууон скъолаты ахуыр кодта 1667 сывӕллоны. Хъӕдгӕроны 77, Ӕрыдоны 76, Дигорайы 64, Бӕтӕхъойы 60, скъоладзауты хсӕн уыди 257 чызджы. Афтӕ уӕм ма фӕкӕсӕд, цыма сӕхигъӕдӕй куыстой сауджынтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Чырыстон дины рӕзты ӕхсӕнады уӕнгтӕ сӕ ӕдзух бӕрӕг кодтой ӕмӕ сын алыхуызон фӕлварӕнтӕ кодтой, цӕмӕй бӕстон базоной, адӕмы ахуырад цы ӕмвӕзадыл ис, уый. Сӕрмагонд къамисы докладӕй 1775 азы. Ӕрыдоны скъола ныридӕгӕн ахсы фыццаг бынат хъӕуккаг скъолаты хсӕн. Ахуыргӕнинӕгтӕ бирӕ сты, фӕлӕ хъыгагӕн скъоламӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ нӕ цӕуынц. Уый аххосӕй ацы хъӕу уырыссаг ӕвзаг иуыл не мбарынц ӕмӕ ахуырад аккаг ӕмвӕзадыл нӕй. Азы кӕрон ам байгом ис ӕрмдӕсныйады кълас. Ахуыргӕнӕгӕй дзы бацыдис Цопанты лӕппу, ӕхсӕнади стипендиант. Цалынмӕ йын хицӕн агъуыст нӕ бацӕттӕ кӕнӕм, уӕдмӕ уал йӕ уроктӕ сауджыны хӕдзары кӕндзӕн. И стала задача, во-первых, Фыццаджыдӕр хъуыди скъола саразын. Уымӕн дӕр ӕхсӕнад ӕххуыс кодта. Йӕ бон уыд ахуыргӕнӕг ссарын дӕр. Ахуыргӕнджытӕ хъуамӕ зыдтаиккой ирон ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтӕ. Хъуамӕ ахуырад райстаиккой кӕнӕ семинары, кӕнӕ ӕндӕр уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны. Хъуамӕ уыдаиккой къухарӕхст. Мызд алы рӕтты кусджытӕн ӕмхуызон уыдис, ома Мӕскуыйы цы ахуыргӕнӕг куыста, уый Ирыстоны ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр нӕ иста. Фӕлӕ-иу хӕххон скъоламӕ цӕуын куы ничи разы кодта, уӕд-иу мызд фӕфылдӕр кодтой. Уыцы куыстытӕн уыди стыр нысаниуӕг. Ахуыргонд фӕсивӕдӕн дарддӕр сӕ бон уыдис хуыздӕр куыст ссарын, фӕсарӕнтӕм ацӕуын, уӕлдӕр ахуырад райсын, ома йӕ размӕ гом кодтой дунейы арӕнтӕ. Чырыстон дины рӕзты ӕхсӕнад уыцы хъуыддагӕн стыр ахъаз уыдис. Ирон адӕмы хсӕн ахуырад хорз бындур ссардта. Кӕдфӕндыдӕр зонындзинӕдтӕм тырныдтой, ӕмӕ ныр дӕр фӕсте нӕ баззадысты. Фӕзындис ахуыргонд интеллигенци. Адӕмы царды уавӕртӕ хуыздӕрӕй-хуыздӕрмӕ ивтой. Фӕлӕ цард иухуызон нӕ вӕййы. Райдыдта революци. Ӕмӕ райхӕлди динимӕ тох дӕр. Ивгъуыд ӕнусы аргъуантӕ пырх кодтой, сауджынты мардтой. Удыгасӕй-иу дзы чи баззад, уыдоны та Сыбырмӕ ӕрвыстой. Чидӕртӕ дзы сӕ бинонты фервӕзын кӕныны тыххӕй сӕ идеятыл, сӕ къух сисыныл дӕр сразы сты. Гонения были не только на них самих, но и на детей это распространялось. Канд сӕхи сын не фхӕрдтой, фӕлӕ ма сӕ бинонты, суанг сӕ хиуӕтты ӕмӕ хӕстӕджыты дӕр. Сӕ дарддӕр цардыл ӕвзӕрдӕм ахадыдта адӕмы знаджы ном. Сӕ кӕстӕртӕн тынг бирӕ къуылымпыдзинӕдтӕ уыдаид. Чырыстон дины ныхмӕ цыди стыр куыст. Необходимо организовать выступление представителей голодающих с просьбами к советской власти принять меры, чтобы излишнее церковное имущество пошло на борьбу с голодом. Нам нужен веский предлог, чтобы уничтожать духовенство, не вызывая возмущения народа. Ӕртынӕм азты советон хицауад йӕ тыхы бацыд. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйыл репресситӕ агуылф кодтой. Аргъуантӕ ӕмӕ моладзандонтӕ ӕхгӕдтой, пырх кодтой, афтӕ кувӕндӕттӕ ӕмӕ динимӕ баст бынӕттӕ дӕр. Дины кусджыты мардтой ӕмӕ сӕ Сыбырмӕ хастой. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ 1917 азы Уӕрӕсейы уыдис 1035 моладзандоны ӕмӕ 54 000 аргъуаны. Фӕлӕ ма дзы 1987 азмӕ баззадис 15 моладзандоны ӕмӕ 6000 аргъуаны. Ирыстоны дӕр хъуыддаг хуыздӕр нӕ уыдис. Дыууӕ моладзандонӕй иу дӕр нал баззад. Аргъуантӕн се рдӕг ныппырх кодтой, сауджынты та Сыбырмӕ арвыстой. Да, определенно советская идеология наложила свою печать. Уый раст у, советон идеологи йӕ куыст кодта ӕмӕ нын нӕ историйы рӕзт дзӕвгар фӕкъуылымпы кодта. Уыдис репресситӕ, адӕм нӕ уагътой сӕ дины ӕгъдӕуттӕ ӕххӕст кӕнын. Стыр ивӕрттӕй сӕ фхӕрдтой, куыстӕй сӕ ӕрвыстой. Сӕ сывӕллӕттӕ сын ахуырмӕ нӕ уагътой, фӕлӕ адӕймаг кӕдфӕндыдӕр Хуыцау агуры. Какие-то силам выгодно вот это все, чтобы тут... Цӕмӕй Кавказы адӕм сабыр цард кӕной, уый бирӕты нӕ фӕндыди. Уымӕн ӕвдисӕн нырыккон цард дӕр. Ӕддагон знӕгтӕ архайынц адӕмыхӕттытӕ ӕддӕг-мидӕг ауайын кӕныны тыххӕй, куы политикон фӕрӕзты фӕархайынц, куы дины. Ныр чырыстон дин ӕмӕ национ уырнынад ныхмӕвӕрд кӕнынц, уый бирӕтӕ не мбарынц, фӕлӕ нӕ уавӕр афтӕ у. Ам моладзандон кӕй уыдис, уый ис базонӕн къултыл дзуӕртты нывтӕй, стӕй мӕнӕ ацы къуырфӕй. Ам-иу рагзаманты уыдис дзуары ныв ӕмӕ цырагъ. Адӕм сӕхиуыл дзуӕрттӕ ӕфтыдтой ӕмӕ сӕрӕй ныллӕг куывтой. Кӕрты уыдис аргъуан, йӕ разы уӕлмӕрдтӕ. Ныгӕдтой дзы, чырыстон дины рӕзтыл стыр куыст чи бакодта, уыдоны. Ныр дӕр ма се стӕг дӕр ам ис. Здесь до сих пор сохранились могилы, и по ним ездят автомобили и ходят люди, что печально. И мы бы очень хотели обрести эти захоронения, чтобы достойно погрести их в другом месте. Эти люди этого заслуживали, они, они подвязались на этом месте, они защищали своей молитвой наш город. Мӕнӕ ахӕм кӕмдӕр уыдис стыр дур. Уыцы дурыл фыдмитӕ фӕкодтой ӕмӕ удӕгасӕй басыгътой моладзандоны сӕргълӕууӕджы. Фыдгӕнджытӕ афтӕ ӕнхъӕл уыдысты, цыма йӕм бирӕ сызгъӕрин кӕмдӕр ӕмбӕхст ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕдӕр сызгъӕрин ссардтой, нӕдӕр ӕхца. За моей спиной это все, что осталось от бывшего Покровского храма, бывшего женского монастыря. Нам он был передан в 2014 году благочестивой семьей Савиди, семья которой в силу определенных обстоятельств стала принадлежать это здание. Алтарная часть была снесена, это как до них принадлежало какому-то ингушу это здание. Алтарная часть была снесена, и могила игумни Клавдии, которая была убиенная, она была похоронена прямо перед алтарем, вот она была разорена, и над ее могилой создали вот этот гараж, где чинили машины. Когда мы туда пройдем, там можно увидеть склеп. Здесь чинили машины, сливали мазут в эту же могилу, и вот в такое состояние все приведено. Мы сознательно пока ничего не трогаем, потому что у нас идут переговоры с АМС Владикавказа по поводу того, чтобы начать здесь возобновлять строительство. Сейчас мы готовим архитектурный проект, он уже практически готов. В рамках существовавшего здания церкви возобновлено будет и храмовая жизнь, и монашествующих. Вот, естественно, это будет сделано с условиями добрососедских отношений с нашими соседями. У нас очень хорошие соседи по интернационально, они понимают, где они живут, с чем имеют дело. Многие из них живут в кельях монашеских. Это все еще монашеские кельи, да. Духовно мы умираем, когда отказываемся от Бога. Хуыцауыл бахъоды кӕнӕн нӕй. Хуыцау царддӕттӕг у ӕмӕ дзы хиварс кӕнӕн нӕй. Хуымӕтӕджы ма дӕ буар уыдзӕн, фӕлӕ дӕ уд сӕфгӕ кӕны. Уый фӕстӕ буар дӕр мӕлгӕ кӕны. Ӕнӕуд буар мард у, уӕдӕ цы у? Цӕмӕдӕр бирӕтӕм афтӕ фӕкӕсы, цыма ӕнӕуырнынадӕй сӕ бон фӕцӕрын у. Уӕвгӕ та бынтон чи ницӕуыл ӕууӕнды, ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у. Уымӕн ӕмӕ уырнынад у адӕймагӕн йӕ митӕ чи амоны, чи бӕрӕг кӕны, ахӕм фӕрӕз.